вітання. У сьогоднішнім відео я розповіду вам про свій циклокросовий ровер Fuji Cross 1.7. Як ви бачите, знешне гэты ровер нагадує шашейний ровер, однак є некалькі принципових адрозненняў, про які я розповіду вам у гэтым відео. Що таке циклокрос? Циклокрос – це такий вид спорту, який сполучає у собі езду на ровері і біг. І в чим ви спитаєте адрознення поміж шашейним ровером і циклокросовим ровером? По-перше, циклокросовим ровери коли трошки ширейші, вони мають більш жорсткий малюнок, тобто пупиришки. Вот. Это у першую шутку зроблено для того, как можно было ехать не только по асфальту, але так само по гравии и траве и по іншій поверхні. І каб, наприклад, ви не закапався у піску. Яшчэ яка асаблівасць гэтага ровера, вось вы бачыце, тут такая невялічкая, не ведаю, ці бачна на гэта відэо, але тут ёсць такая выемка. Які ў гэтым сэнс? Гэта зроблена для того, каб пригожа піднімати ровер на плечо. Зараз я покажу вам, як це виглядає. У оригінальній комплектації йшли коли від Plus Series. Гэта італійська компанія. Однак вони вже скаталися, я замінив їх на Continental Speed King. Это, как вы бачите, CX, это cyclocross. Тобто спеціальне коло для циклокросу. Чому гэтыя колы? Потому что на их довольно-таки, они дзейнічаюцца амаль як слікі на асфальце, то бок, калі ты едзеш по роўнай паверхні, вось гэтая частка, она вельмі гладзенькая, і гэта забяспечвае добры накат. І калі ты пачынаеш розніцу граві, у справу вступаюць вось гэтыя штукі, вось тут. Яны дапамагаюць рабіць так, каб ровер не загрузаў. У арыгінальнай камплектацыі тут ідзе Shimano 105, спереду 2 зорачкі, ззаду 11 перадач. Аднак ужо з моманту набыцця я вельмі шмат разоў замяняў сістэму. І зараз прийшов до системи 1X, тобто спереду тільки одна зорочка, немає ніякого переключення спереду, і є тільки переключення поміж 11 передачами ззаду. Я його апгрейдом і поставив спереду тільки одну зорочку, це означає, що передній переключальник, по сутності, тепер працює як тормоз, тільки як тормоз. Тобто у їм нема сенсу. Усі ці проводки, які вели відсюль до переключальника сюди, вони вже більш не потрібні. І сам переключальник так само зняти. І це допомогло зекономити некілька грамів і зробити ровер більш легким, і плюс позбавитися від непотрібної системи переключення. Спереду я поставив зорочку Narrow White, тобто у нас ось у системі одна зорочка спереду, 11 зорочок ззаду. І гэтага больше достатково, тому що у оригінальній системі у мене було спереду 2 зорочки, одна на 50 і одна на 34. Зорочка на 34, вона занадто легкая для того, щоб їхати по ровній дорозі. Тобто ти, по сутності, шмат крутиш, але не набираєш швидкість. А велика зорочка була на 50, і, відповідно, було вельми тяжко крутити по ровній поверхні, вона більше орієнтована на те, як крутити з гори. Коли їдеш з гори і хочеш поскоритися до великої швидкості, тоді використовуєш цю зорочку. Я поставив середній варіант, зорочка на 44, Narrow White, тобто вона денежає на більш широкий діапазон. І перекос цепу зовсім немає ніякого сенсу тут, тому що сама зорочка так зроблена, що вона може універсально дзейнічаць, то бок у які бок цеп не був повернутий, все одно вона буде тримати його і сама по собі не буде псуватися від того, що цеп має той чи інший вугол у дадений момент. 11 передач, повторюся, більшим достатково для гэтага. По Беларусі
Я в основном езжу в таких местах, где довольно-таки ровная дорога, где амаль нема подъема. І тут у меня нема потреби у вельми маленькой зорочці спереду для того, каб уздиматися у гору, а так само нема потреби у великой зорочці на 50 для того, каб на великой хуткости спускаться вниз. Карбоновая вилка, она трошки прибирає вибрації, то бок руки не так моцно болять, коли триваєшся і такой дыр-дыр-дыр іде. Где я езжу на таким ровером? У першую шаргу езжу по ім на асфальтованій дорозі, все ж таки большасць асфальту, по яких я езжу, адносна разбитая, тому мне вельми, до речі, широкие колы. Где яшчэ я езжу на таким ровере? Акрамя асфальту, я езжу по накатаных гравійках, ось прикладно як гэтая. Ось гравійка. То бок, що вона собі уявляє? Вона собі уявляє такий ось пісочок з дробними каменчиками. Дробними каменчиками. Ось, по сутності, гэты ровер відчуває себе оптимально на такой дорозі, тому що у ім достатково широкі коли, 700/35, це доволі таки широкі коли, і при гэтым захоўваюцца ўсе асаблівасці шасейнага ровера. Ён едзе хутка, то бок калі няма пясочку, калі дарога даволі таки добра укатаная, калі дастаткова цвёрдая, то на ёй можна разганяцца па сутнасці до 27, нават до 30 км на гадзіну, калі пашанцуе. Што не так у гэтым ровере? У гэтым ровере вельмі дзіўная карэтка, яна сістэмы пресс-фіт, то бок яе нельга просто так узяць і адкруціць, яе трэба выбіваць. Аднак калі ты яе паставіў, то яна трымаецца моцна і яе амаль што немагчыма разбіць. Аднак гэта ўсё лухта, таму што мне гэта атрымалася, і мне давялося шукаць замену, і нідзе нельга было знайсці вось такую штуку, якая вось унутр вставляецца. То бок яшчэ тут такая фішка, што ў ёй мало того, што на пресс-фіт, у ёй з аднаго боку 24 мм, з іншага боку 22 мм. Гэта вельмі рэдкая рэч, і мне давялося вось шукаць на прасторах. Я замовіў такую на Аліку, таму што больш па сутнасці нідзе не было. Былі дарагія варыянты на нямецкіх сайтах, аднак я ўсё ж таки вырашыў трошки сэканоміць, узяў даволі таки добры варыянт на Аліку і спадзяюся, што яго хопіць надоўга. Вось, што яшчэ не так з гэтым ровером? Тут сістэма Shimano 105, яе замена даволі таки гемарройная, таму што ўсё ж таки Shimano 105 ўсё ж таки не самая танная сістэма, то бок яе замена каштуе, абыходзіцца ў капейку. Нават цэп на 11 перадач даражэйшы, чым цэп на 9 перадач. Адпаведна, падтрымка гэтага ровера, яна даволі таки не танная. Гэтыя шыфцеры, з-за таго, што тут руль баран, з-за таго, што тут 11 перадач, яны таксама абыходзяцца ў капейку. Адпаведна, гэты ровер ўсё ж таки не бюджэтны ровер, да таго, што ён лімітаванай серыі, то бок уявіце, 11 перадач, 5 крапленняў спераду, потым шыфцеры на 11, стакан на 22-24 мм, пресс-фіт, гэта таксама рэдкасць. У Беларусі, я не ведаю, можа быць, у Драган-байку можна такое знайсці, аднак вось не скажу, што ім можна просто так вось патэлефанаваць, у іх гэта будзе, у іх такога няма ў наяўнасці. Ні разу не было, прынамсі, я некалькі разоў тэлефанаваў, і яны нават замовіць такога не маглі, то бок гэта даводзіцца шукаць самому. Дзякуй всім за прагляд, подписывайтесь на мой канал, всего найлепшого.